Nyɔrɔ ben ci video nan ca ga ha kɔlä. Cɛ mi cɔal a Messenger cɛ woc. Cɛ Messenger cɛ ga. Ko Messenger jɛ nan pen ŋɛ wä dene ba ruay. Nyɔrɔ ben mɔ cɛ ŋa kɛ thɔŋ. Nyɔrɔ dun kɛ ben. The final news bä lat. Bia thanɛ bia kä lɛ wä jɛ kä dirɛ. Kä news bia kä lɛ wä bi wä nɛ mi. Queen mal ma diet nɔŋ. Nya wec tut mal ma gɔaa mal ma diet. Wɛ ma share jɛ, share jɛ, share jɛ, share jɛ. Share jɛ kam ni gon. Share jɛ kam ni gon, share, share video. Yes, mɔ cɛ ŋa kɛ thɔŋ. Ɛn wä rɛy lɔkä na ko̱r thi̱n te di pany jɛ nan in ben ŋä raar bä. Rɛy lɔkä ci kumɛ cɛ bä raar kä waat, wä rɛy lɔkä min di diɛn wä wuror kɛnɛ mɔtɔt, jɛn a buɔ̱n a thi̱n. Na kɛnɛ ko̱r rɛy lɔkä ni ruac kɔn. Na kɛnɛ ko̱r rɛy lɔkä. Gɔaa nɔ bia liŋ yɛn nuɔrɛ diaal wä na kɛnɛ ko̱r rɛy lɔkä. Ja̱a̱ŋ kɛnɛ ko̱r kɛ nuɔrɛ rɛy lɔkä. Kɛ wä thilɛ mi cɔal ɛ kumɛ ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ kɛnɛ ko̱r kɛ nuɔrɛ rɛy lɔkä. A jɛ nan in kua lar kɛ lɔ wä nɛnɛ, lar kɛ nuɔrɛ diaal riɛk mi cɛ riɛk ram kɛ riɛk dan kɔn diaal. Riɛk mi te rɛy lɔkä mɛ mi ci tuɔɔn te ti panyɛ ko̱r mi te rɛy lɔkä mɛ mi ci tuɔɔn walɛ mɛ nɛ thiaŋ kɛnɛ walɛ mɛ, ko̱r nuɔrɛ kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Bɛ ben in ja̱a̱ŋ bɛ nuɔrɛ tɔ mi kɛ yio̱w bɛ jɔk bɛ na rɔɔdun bikɛ jiɛn. Ba na wä na kɛn. Ko̱r rɛy lɔkä cɛ tuɔɔn te ti pany. Kuɛ gaat kuɛ kɛ ciɛl kuɛ gaat kuɛ kɛ bo̱o̱ kɛnɛ man. Kä mɔtɔt jɛn a bo̱k kɛn ɛn te di pany. Kua ciɛl ɛ ja̱a̱ŋ ɛn te di mɛ mɔtɔt bo̱k ɛ jɛ ja̱a̱ŋ. Ko cɛ juɔ̱m idan nɛn ram mi ca gar iŋa i̱ gar gar bä kɛl kä ji̱n lɔ juɔ ja̱ŋ ji̱n ja̱ŋ. Cɛ juɔ cäŋ idan cäŋ ca i̱ gar gar bä kɛl kä ruac ji̱ kɛ thuk nuɔrä. Ma ji̱n ja̱ŋ ji̱n ja̱ŋ cɛ lun ni ɣöö ji̱n ja̱ŋ mi ruac ji̱ thuk nuɔrä ji̱n nuɔr no. Mɔ yaŋa kɛ tham. Ko̱r ɛn te di ja̱ rɛy lɔkä. Kä ni walɛ yɔk ɛ thiaŋ bä kä dɔ̱ŋ bä rom rɛy ga̱ jiö. Rɛy ji̱ käny wun ɛmɔ. Ko̱r ja̱ rɛy lɔkä bä wɛ cap. Kä ko̱r nan rɛy ji̱ käny bä ca lɔ dee ŋäc kɛ dɔ̱ŋ da̱ tuɔɔk in minute kɛ in hour kɛ in 45 minute kɛ in 30 minute. Anytime dɔ̱ tuɔɔk ko̱r nan te rɛy min te rɛy ji̱ käny. Yɛn gat a pan ka kuɔr lip ni nyuurä cɛ ri mi cɛ lar ɛn a pan. Yɛn gat wuɔr kɛ la kuɔr jɛ lip nyuurä. Lem mani yɛn ji̱ bin tiɛw ti kɔn ti ku yiër luaŋ ji̱th cuɔr jɛ lip nyuurä. Ɛnɛnɛ cɛ bi cɛ kɛ mëë dan. Ɛ canɛ kɔn guic gat ki̱i̱r. Nɛnɛ cuɔn jɛ guic gat ki̱i̱r kä rɔ̱t yɛn kɛnɛ lɔw ko ɛn guac a rɔ̱t ti kɔn yɛ ma gat ɛn nɛ naath. Lakin yɛn ɛ ti kɔn ŋuɔt ɛ piny ti ka yɛn ɛm nyɔm ɛ wujum luɔt ɛ wä bia wä wujum ɛ. Cuɔr bi nyuur cuɔr jɛ bi lip guäth kɛn. Ɛnɛnɛ mɛ lɛr kɛ ja̱a̱ŋ cuɔr jɛ lip guäth kɛl ɛ kam dan kɛ ja̱a̱ŋ. Mɛ tɛkɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n bi kɔl ɛ wi̱c bɛ kɔl ɛ wi̱c ca guic cuɔr ɛ nyuur. Cu kun ɛ kɔn ji̱ Pan Gak bakɔ jɔ liep bɛ kɔl bi manɛ kä Pan Gak rɛy gan bɛ nalɛ bɛ nä rɛy pi̱nä bɛ nalɛ bɛ bo. Kä cuɔr jɛ lip yɛn gak wuɔr bakɔ lip nyuur ɛ mi duŋ lɔ kä ca gak kɛ lɔ wä tem yɛn kɛ lɔ palɛ nyin gak gak ni kam ni kun. Palɛ kä gak ni kam ni kun dee in bor. Ŋuɛnɛ. Palɛ gak gak ni kam ni kun tëë ci duɔth kɛ kɔr pay ci wä kɔr pay ni jɛn ɛ kuɔth kɛ ni yɛ kɛ wä bia kul ti go̱o̱lä. Kuɔth kɛ yɛ kɛ wä bia ti go̱o̱lä. Kɛ wä cia bi ti kɛɛl jɛn ɛ kuɔth kɛ yɛ. Go̱r kɛ wä bi kulɛ wen ɛnɛ ŋäni ca ŋä lɛl nɛ lɔw bi lɔw kulɛ palia. Ca ŋä lɛl nɛ ji̱ Gaa-jiök bi Gaa-jiök palia. Ca ŋä lɛl nɛ lak bi lak palia. Ca ŋä lɛl nɛ lee bi lee palia. Ca ŋä lɛl nɛ dɔk bi dɔk palia. Bä ram kula nä go̱lä. Ɛ jɛn a lɛr kɛ ja̱ŋ ni. Jɔl yɛ kuth bɛ kulɛ wä na go̱lä. So nɔnɔ tɛk ti kɛ mɔ gɔaa nɔ banɛ jɛ ŋa̱c kɔn diaal wä jɔl kɔn kɛ kuth bɛ kɔn kulɛ wä na go̱lä. Bɛ yi kuɔth bia nyi yɛn ɛŋu yɛn ci yɛ ku cu cia ku piɛm cia ku cu bɛ ram a na bɛ yi ku nyɔ na ji̱ ram di diɛn. Ko cɛ kuɔth cia cu cia thi power. Kɔn cuɔn jɛ nhɔk ɛ wä nɛnɛ banɛ gat ji̱ käny banɛ gat pal ko̱r kɛ banɛ gat lɔk kɛ banɛ gat pal ko̱r. Ko̱r ɛmɛ ɛ ko̱r an kɔn diaal. Ko̱r jäŋ ɛmɛ ko̱r jäŋ rɛ pan jɛ tɛɛ raan kä räŋ jɛ tɛɛ raan ni kä wɛ kɛ wɛ ji̱ käny wä ma. Cɛ tɛth raan kä Maluth, cɛ tɛth raan kä Ni, cɛ tɛth raan kä Abiey, cɛ tɛth raan rɛy jɛ rɛy ja̱a̱n ɛmɔ kɛ lo̱c cɛ tɛth raan. Wä kɛ wa ji̱ käny wä ma̱a̱kɛ. Wa kä ji̱ käny. So yɛn bä dee lɛ tɛth raan yɛn Nuɔrä bä dee tɛth raan ni rɛy Gaa-jaak ni rɛy Gaa-guaŋ dee tɛth raan ni rɛy Lɔkä dee tɛth raan ni kä Pangak dee tɛth raan ni kä Bentiu dee rɛ wä wa kɔ wa nɛ kɔ luɔr. A jɛn ko̱r nɔ. Ko̱r ca bä guɛ ram kɛl. Ɛn te di pany tɛth ra yɛn gat ra Pangak, yɛn ŋuan ra Pangak. Ni ɛn te di mɛmɛ ruacɛ kɛ yɛmɛ. A raan kɛn bɛl kɛ mi tɛk a bɛl yɛ ŋa̱ tëëdu. A raan kɛn bɛl kɛ. A jɛ tɛth raar ɛn te di mɛ bia tɛth raar yɛn gurup mɛ kä Pangak kä Yot kä Jizira. Bia ka̱c raar bia tɛth piny yɛn ji̱ Bentiu ni ti kɔn ti kui̱ Bentiu ŋuan ti kɔn nhɔk kɛ Nuɔɔr ti lɔ ju kɛ wä Nuɔɔr. Bia moc run kɛ bɛl bia tɛth raar. Bia wä gueth nan in te na thin bia rɔ wä lɛl bia bä ben kä gat rɔ Pangak bia kä bä bath mä wä ti ti ya jiɛ duɔth ti ken wä bia bä wä kä kɛn. Gɔaa ni wä na mä wia ko̱r ko̱r jɛ la wekɛ. Ko̱r jɛ ya guiy ram kɛl. Cɛ ram ca wi̱i̱ kɛn ja̱a̱ŋ. Ku ca tuɔk kɛn ja̱a̱ŋ wä ben kä raŋ. Wä ben kä raŋ ɛn ja̱a̱ŋ. Kɛn ti wä ben kä Bar Kadhal. Kuan ŋulɛ nyɔ liɛp. Kä Pangak kä Bentiu. Kuan ŋulɛ nyɔ liɛp. Gɔaa ni wä duɔɔr mi cɛ tuɔɔ wanɛ thin. Jɛn in bɛŋ ram ba lar yi duɔɔr mi yɛ tuɔɔ wanɛ thin. Ko duŋ ka̱r wi̱i̱ mi ci jiɛn kɛn ji̱ ba liɛt kärɔɔdiɛn. Den wee ba lar kɛ Gaa-jiök lakin ca rɔ wi̱i̱ ca kɛ kun kä tɛ yaar ni kɛ lor ni ca kɛ campaign ni kä gɛl a ciɛŋ. Den wee ni nɔ bɛ la duŋ kä wee yieth ni kɛn wä ga̱a̱n ni kɛn Gaa-jiök kärɔ. Jɛn dee lar yiɛn nɔnɔ. Wanɔ wä bia wä nyuur bia ku yɛn dial thiäkä. Wiakɛ bia gat mɔrɔ kun bia kɛ wä luä. My message to gat rɔ Pangak kɛn gat rɔ Bentiu wiakɛ. Lɛ anal nyɔ naŋ cäŋ cɛ yɛn dial naŋ a than a ri pɛl pɛl cɛ yo cɔ cɛ jo panin kɔn pɛl wuɔth kiɛn. Ti ŋa̱c kɛ run kɛnɛ muɔlɛ. Ŋa̱c jɛ wä bɔt a bɔt kɛ wä ci bi luny jɔw kɛ dɔŋ ci bi luny jɔw kɛ dɔŋ bi luny jɔw. Wi̱la ni du wec. Raan ci la kɔn wi̱i̱ ni lia̱a̱. La kɔn wi̱i̱ ni wal ani duɔ̱ɔ̱r. Cäŋ mi la wi̱i̱ yom mi kä ci la but yi nɛnɛ wa wä no̱o̱ni yow. Kɛ cieŋ yow dɔ̱ŋ bi thaani bikɛ wä dak kɛnɛ thaani bikɛ wä tiɛm kɛnɛ ɣöö ni lar bɛ wä thil bä lar bɛ te thi̱n la wä ni ji̱n wi̱i̱ lät. Amäni yɛn ba jiɛc ni yɛn kä wä wial ani duɔ̱ɔ̱r. Ci wä ni raan kɛ wä ŋäni wa kɛ wa na wä ni kɛ wa ŋäni bun te lar mɔ a lät. Ɛn wakɔ lɛr kɛ ja̱a̱ŋ, bakɔ lɛr kɛ ja̱a̱ŋ. That's it. La naŋ ni jɛ lap lät. Cu jɛ naŋ lap wä nɛnɛ, ɛ tɛkɛ mɛ di̱i̱t mɛ wi̱i̱ thi̱n wa ko̱o̱r baŋ ji̱ wä bäärä kä baŋ wä nä kä bä wäl jiɛni kä bä mɛ cam jiɛni kä waŋ wä bäärä bä mɛ. Ɛn ka̱c ni bäärä bi bär bi ɛ pär kɛ la lɔr ka̱c ni bäärä. Ɛn bär bi ɛ pär kɛ lat na naŋ ko̱o̱r dɔ̱ŋ ta̱y dee bär. Bär ciɛ dee pär kɛ la lɔr baŋ wä bäärä bä wäl kulɔ jiɛni kä bä mɛ cam wä jiɛni kä kä waŋ wä nä bä kä mɛ ti cäŋ ci li̱w wä ŋa̱a̱t kumɛ cɛ ca nɛnɛ bikɛ la rɛy di li̱w cäŋ kir wä ko̱o̱r. Gaat kumɛ cɛ ca bikɛ la rɛp di li̱w cäŋ kir wä ko̱r. Te di ni kɛ Mɛrkɛ mɛ te pa̱ny ti ci li̱w kä gaat kin kɛ rɛy te pa̱ny ni rɛy Mɛrkɛ mɛ li̱w kɛ ni duel wal. Duel wal te wal ji̱n ŋuan te wal kä te kɛ ŋu li̱w kɛ ni thi̱n. Ci li̱w kɛ wä nɛnɛ ɛ ca i̱ bär li̱w kɛ i̱ cäŋ du ben. Ci li̱w kɛ wä ci wä ko̱r li̱w kɛ i̱ cäŋ du ben. Nɛy di ŋuan ci wä ko̱r kä kɛ li̱w ko̱r. Cäŋ du mɛ yɛ ben. Ten dop thin kärɔadɛ. Ciɛ mi la bä ca na nä ca na wä nä ko̱r mɛnɛ ca na wä nä ko̱r dhɔaar mɛnɛ ca na ku wä piny nɔ cɛ jɛn. Ci bä ni cäŋ dɛ ram cɛ ca wä ruɔn ɛ ba näk ni jɛ ruɔn bi li̱w kɛ jɛ ruɔn mɛnɛ kä ba näk ko̱r mɛnɛ cɛ ca jɛ. Ku yɛn ni ku tɛr kɛ nathɛ tɛ ni ti kä li̱w nɛn thoŋ nyuɛ yɛ. Tia thin tëëk ma tɛdi. Kä kärɛ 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 kɛ ca bikɛ li̱w kɛ cäŋ ko̱r mɔ. So ko̱r ciɛ wi̱c a wä nɛ i̱ wi̱c kä bi wä li̱w i̱ ba na wä nä i̱ ŋu lar wä ba na wä nä i̱ ŋu na ko̱r ko̱r mɛ nä na yes. Ko̱r mɛ dual i̱ wi̱c kɛ dual kä wi̱c kɛ bay wä nä bay wä nä puc. Lakin ko̱r mɛ wi̱c kɛ wä nɛ nɛ ŋän wä nä ŋän ko̱r te mɔ la ni cɛ ca ila wa nä ko̱ ŋi̱i̱c mi läti ko̱ ŋi̱i̱c jɛ nɛ nɛ wath nɛ lät. So cu la kui̱ŋ ni ba nɛ wä na nhiam ba kɔ thuk kɔn ciɛ nyɛ ŋu ca ciɛ nyɛ ŋu ca kä thu ca ciɛ nyɛ ŋu ca kä thu ca thuk duël ca thu thuk ciɛ la nɛ gat ji̱ na rɛw ca nɛ gat ji̱ na ŋuan mi wa kuɛn ni kɛ dee kɛ li̱w kɛ cäŋ kä kɛ wä ko̱r ŋa̱r mɔ la dit. Ŋa̱r guul la tɔ dee kɛ li̱w kä kɛ wä ko̱r. Ŋa̱r gua̱a̱r la tɔ dee kɛ li̱w kä kɛ wä ko̱r. Ŋa̱r dee dhaa dee li̱w kä kɛ wä ko̱r. Cɛ dee li̱w ŋa̱r dee kɛ wä cɛ wä ko̱r. Cɛ ŋän dee ŋa̱c ɛ wä ko̱r. Ɛ cäŋ du mi cäŋ du ben ɛ lia̱a̱. Cäŋ du mi ɛ ben. Dee naŋ dee kap kä tayar dee naŋ nɛ Mäthir dee wä dee naŋ nɛ Mäthir dee wa mi lac kä Mäthir dee wä li̱w nɛ kɛ Mäthir dee nyɔk käp jɔw thunduk ca kam wä naŋ a kɔn. Kam la wä kɛ Mäthir kɛ ciök yɛn ba kä luɔc jɔw thunduk. Tɛ ma mi a bär kɛ Egypt. Ca kä wä nɛ kɛ Egypt kɛ mac. Ca kɛ wä bar. No. Bɛ wä ni India kɛ ciök kɛ raan, bɛ wä ni kɛ India ciɛ mëë pay wän di̱i̱t ni Rial Odinga wä ni kɛ ciök kɛ cɛ wä India ni ciök kɛ. Ca wä kap kɛ thunduk. Ca la wä bar kɛ India. Ca wä bar kä India ko̱r. Tɛ ko̱r mi wä thi̱n kä India mi wa bar jɛ thi̱n. No. Ci ben i̱ cäŋdɛ. Cäŋdu mi cɛ ben. Ca nuŋ wä ca wä nɛnɛ gal ɛ ci wä ko̱r ɛ kir wä ko̱r. Ti̱i̱ni kɛ Gambɛlɛ di kap di wä kuc diɛw jɛ Gambɛlɛ mi nan tɛ dhɔl ni ŋuan ya kuɔny thi̱n kä tɛ wun ya kuɔny thi̱n. Diɛw jɛ tɛ kä tɛ män ni ŋuan ya kuɔny thi̱n kä tɛ nyier ya kuɔny thi̱n kä wä ko̱r. Kä ci raan li̱w ni kɛ Gambɛlɛ. Ci raan cɛ li̱w ni kɛ Gambɛlɛ. Kä kärɛ wä ko̱r. Kui̱ cäŋ dɛ ben cɛ li̱w ni kɛ Gambɛlɛ. Ci raan jiɛn ni kɛ mɛr kɛ mɛmɛ kuanyɛ kuanyɛ kuany wɛɛkɛ wɛɛkɛ wɛɛ rol bucnä. Cɛ wä li̱w ni rol bucnä. Cɛ wä li̱w ni ka di̱th kɛ cɛ li̱w kɛ Gambɛlɛ. Kä wä ni jɛn jɛ kɛ mɛr kɛ mɛ kɛ jal. Kɛ ram ci jiɛn ni kɛ mɛr kɛ mɛ tiŋɛ tiŋɛ tiŋ ca ko̱r kɛ tayar ca nöŋ lap rɔ bi ji̱th. Ci bi cop ni jɛn cɛ bi li̱w. Takɔ kɛ pastor wur jäŋä mëë ci ben kä Egypt. Cɛ ben kɛ gaar kɛ kɛɛl cɛ bi li̱w kɛ America mɛ wänɛ. Kä te run aŋ jɔkɔ te pa̱ny kɛ run ŋuan cɛ bi li̱w. Duɔ̱ɔ̱r ɛ wä jɛn cɛ ca bɛ bi li̱w kɛ America mɛ. Kä li̱w wänɛ duel wal te wal diaal thin doctor diaal te nɛ kɛ pär a duel wal. Kä cɛ li̱w kɛ ca bi li̱w. Mëë cɛ i̱ ca bi li̱w. Ko̱r mɔtɔɔdɛ mɛ nɛy ti kɔn i̱ ca bi li̱w kä mɔtɔɔdɛ walɛ mɛ cikɛ li̱w. Kä nɛy ti kɔn i̱ ca ci bi li̱w kɛnɛ thi̱n. Liaa cäŋdu mi cäŋdu ben. Nɛ ŋä dɛŋ mi cäŋdɛ ben te pa̱ny dee muɔ̱n ta̱a̱ ruac nɛ wunɛ. Dee ral ɛ wec dɛŋ muɔ̱n tɛɛ ruac. Ci cäŋdɛ ben ɛnɔ. Ram la dual kɛ liaa ɛ ŋän bä ji̱ wä li̱w cieŋ ŋän dɛŋ la ruac ŋuan. Dee tɔ̱a̱ŋ lo̱o̱ ben, dee tɔ̱a̱ŋ dualɛ, dee tɔ̱a̱ŋ yɔrɔ bar. Ŋän liaa ma kui̱n yɛn a mäthɛ liaa normal. Liaa wanɛ thi̱n. Thilɛ gua̱a̱ biɛ gɔl kɛ jɛ. Thilɛ gua̱a̱ biɛ gɔl kɛ jɛ liaa mɔ ɛŋ kɛ thɔm. Mi kuuni wen nɛ ba nä ni ji̱ mɔtɔt kɛ ba nä ni Gaa-jiök kɔn ji̱ Pa̱a̱r Gak ba te raar thi̱n. Ŋot ɛ bia li̱w bɛ yɛn ji̱ Pa̱a̱r Gak ŋot ɛ bɛ nä cie mi a pär kɛ bɔnä. Cɛ nä nä nɛ pi̱w ti kɔn nakä naath. Mi kuuni ta̱a̱ kä yio̱t dhɔra nɛ yio̱t tɛkɛ pi̱th kä luŋ a yio̱t thi̱n kuɔny kɛ thi̱n kuɔny kɛ naath thi̱n. Ta̱a̱ kä Bentiu ta̱a̱ rɛy dhara kä Bentiu kuɔny kɛ naath nɛ rɛy bulä. Ta̱a̱ rɛy lenä kuɔny kɛ naath nɛ rɛy lenä. Cäŋdu mɛ cɛ ben. Whether you wä ko̱r, whether kir wä ko̱r bi li̱w mi cäŋdu ben. Ruɔ̱n yɛ cak ni ji̱ bi li̱w kɛ ji̱ ba i̱ wä na ko̱r cɛ gɔr ni gua̱a̱ dan ni dap kɛ ji̱ muɔr kɛ ni guur ba i̱ wä na ko̱r. Ran ci da käp ni ɣöö ca ji̱ ciën a thu ca gaat mar a thu ca gua̱a̱t gäl in diaal nä ta̱a̱ gat ruac diaal nä la jiɔn ran yes ŋa̱c jɛ. Ŋän ko̱r ɛmɛ mëë tɛ̈r kɛ kä päm, mëë tɛ̈r kɛ kä päm kä ruaadɛ. Mëë bi ru kuɛn ni kä ji̱ ciën a ti mëë ni cɛ kä thu. Dee ni ŋuan dee kɛ wi̱i̱. Mëë bi lar jɛ wala yaki jɛ ni ko̱r mɔ mëë tɛ̈r kɛ derɛ cɛ mëë ni thu kä kɔ. Cɛ nyɛ solution. Solution ɔ gua̱n tɛ̈r. Ba juic kɔ gat ŋuat dieth kä jɛ kɔ bɛ wee gam. Ko̱r mɛr kɛmɛ mëë wee nyiŋ gɛr a cia ŋa̱c yɛn iran thu kä mɛr kɛmɛ. Kä ɣöö mɛr kɛmɛ thilɛ wal. Cikɛ jäl kɛ walkiɛn kɛɛl. Cikɛ jäl kɛ däbabä näkiɛn. Däbabä la marɛ bɛ naan rɛydɛ. Ni kɛn däbabä näkiɛn. Mar kɛ li̱wkɛ. Ni kɛn tayara kiɛn yal rɛ gɔaa bieyni kɔn ca lɛlɛ basɔ ni kɔn a kueŋ puɔ̱ny ni gaŋ ni bulut ni kɛ ŋu li̱w na nɛn thi̱n. Ni cäŋdu bɛ li̱w ni kɛn rɛy bulut ni kɛn tɔtɔ ca gaŋ ni ji̱ tɔ. So min dee lar yɛ yɛn Lɔw tɛ̈rɛ jɛn ko̱r jäŋ ɛmɛ kɛ lɔc jun kɛɛliw. Kä yɛn Gaa-jiök mi wee ben kä yɛ tɛ̈rɛ jɛn ko̱r ɛmɛ kɛ lɔc jun kɛɛliw. So yɛn ɛ kɔn bɛ kɔn mani yɛ tɛ̈rɛ jɛ kɛ lɔc jun kɛɛliw. A raan ci jɔk wic kä ji̱n cu bi lan wä la ciën a cɛ thuɔ̱k ciën wun kärɛ thuɔ̱k. Man ji̱ käc ma ŋot kɛ dap ba kɛ dap. Ŋa ji̱ käc ti kɔn ca na bi Kuoth kä nyɔk kɛ dap. Kä gaat lɔk kä ti kɔn ca na kä män gaat pal kä ca na bi Kuoth kä nyɔk kɛ dap. Bɛ kɛ nyɔk kɛ cuɔ̱ŋ bikɛ la ni wunä. Mëë yɛ ca bi la rɛɛt, my brother kä my sister. Mëë yɛ ca bi la rɛɛt ca yɛ dee luɔ̱ŋ ŋot ɛ bi la ni rɛɛt kɔ yɛ ca ŋuɔth ɛnɔ. So a raan ci la ku ini wun nɛ ŋän ɛ mɛ cɛ te nɛ ŋän kärɔa dämɛ ɛ mɛ ci mɛ nɛ ko tuɔl ap ŋän nɛ ɛ kɛ cɛ tuɔɔk kä ji̱ ji̱n kärɔa. Tuɔɔk kä na diaal. Tëë wec muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ tëë kɛ. Tɔr gilɛ te pɛc mi la kɛ kɛ jɛn i̱ ciaŋ ɛ ɣöö cɛ li̱w nhiam ko̱o̱r. Kä cɛ ca cäŋ nɛ tɔr gilɛ ɛn ɣöö bɛ wä li̱w nhiam ko̱o̱r. Ci nɛn i̱ ŋuan gat man i̱ ci kän. The same thing kä cuɔl kä Pangak. Nɛn i̱ ŋuan cikɛ li̱w kä cɛ kän i̱ cuɔl. The same thing kä kua̱r White Army rɛy Bentiu. Kua̱r diaal ti te thi̱n la wä ko̱o̱r kä bikɛ luny nyɔw. Buɔ̱m lɔaac Ɛ jɛn in käm ji̱ mi gɔaa. Buɔ̱m lɔaac jɛn jak ji̱ kɛ bi kään kä ti nyin ŋuan. Buɔ̱m lɔaac jɛn jak ji̱ kɛ bi la wut bi kään kä bi la ciek ma bum. Buɔ̱m lɔaac tɛ män ni nyin ŋuan tɛ pany kɛ lätdä kä Egypt ci ciek jiɛn kä da̱k a tuɔm idan cɛ kä no̱o̱ŋ tɛ pany lät ciek. Leny ɛ wut kä Egypt. Lätdɛ ka däämɛ ciek leny ɛ wut. Män ni nyin ŋuan cikɛ jiɛn ɛ cio̱kiɛn cikɛ cupnä kä Libya. Tha̱a̱ŋkiɛn ca yiër ŋuɔ̱kɛn. Leny kɛ wunä ci raan gaat kɛ naŋ dɔɔr ɛ rɛɛt cua cɛ gaat kɛ naŋ dɔɔr. Kä cikɛ tëk. Tha̱a̱ŋ nath ci kɔn ɛ bä tɛ gaat kä kɛɛl gua tɛ thi̱n ɔ dɔ̱ŋ tɛ guäth thi ram te ro̱th nhial ɔ kɔn yɛl ta̱nɛ piny kɔn ya banɛ li̱w. Ram bum a jɛ la kän. Ram mi bum liɛŋ a jɛ gɔaa mi bum lɔ jɛ la kän. Bɛ nyɔ lär yiëë gɔaa liɛŋ jɛ yɛ nuɔrä ti kɔn in kuran in wä dɔŋ bä tëk kɛ ɣöö ɛ ka nyieny kɛ na nɔ. Ram bum jɛ la kän. Ram bum a jɛ la kän. Mama Mual Diaal mal ma di lɔŋ mal ma gɔaa. Mi nɛn jɛ Mama Mual Diaal yɛ cop ni kä Italy mi cɛ bum. A kä lɔc a bum kɛ gaat kɛ cɛ dee cop kä Italy. A buɔ̱m lɔaac. Mäni kɔn te kä Egypt ci raan a cop kä Egypt buɔ̱m lɔaac. Mäni kɔn te kä Uganda ci raan a cop kä Uganda buɔ̱m lɔaac. Mäni te kä Kenya ci raan a cop kä Kenya buɔ̱m lɔaac. Mäni kɔn te Thar Pa̱a̱m cäŋ a Thar Pa̱a̱m kɛ buɔ̱m lɔaac. Mäni kɔn in cäŋ kä Panyido cäŋ a Panyido kɛ buɔ̱m lɔaac. Wun ti kɔn in cäŋ Panyido cäŋ a Panyido buɔ̱m lɔaac. Ram te kɛm cäŋ jɛ buɔ̱m lɔaac. Cɛ cäŋ kɛ dual. Ciɛŋ jɛ buɔ̱m lɔaac. Ku wɛn mɔ wä biɛ cop bi cop nɛn thɔŋ a buɔ̱m lɔaac kä ji̱. Wä biɛ jäl kɛ piny kɛ cop bi wä a buɔ̱m lɔaac. Ci raan wä lɔr raan ci tëk tëk kɛ buɔ̱m lɔaac. Jɛn kual jɛ liaam mɛ wä dee bɛ kä ji̱ dee bɛ nɛn guäth ti thi̱n ɔ ciɛ dee luɔ̱ŋ kɛ biɛ gaŋ. Raan ci la bä bi wiɛn jɛ dee ca kɔ na guäth mɛnɛ ëë cɛ ko̱r yɛ ku di guäth na ku thuk guäth mɛnɛ ëë cɛ nɛy ku no. Ko̱r cɛ la thuk ni na cɛ na thuk ko̱r kään ni na. Liɛŋ jɛ yɛn wärɛ walɛ mɛ ko̱r kään ni na ko̱r cɛ thuk ni na. Mɛn mi la bä cɛ ci na thuk a ko̱r. Thilɛ ko̱r mi thuk na kɛ jɛ thuk na kɛ dual. Dual jɛ thuk na kɛ jɛ ko̱r ci na thuk kɛ jɛ. Ko̱r liɛŋ jɛ gɔaa ci na thuk kɛ jɛ. Thuk na kɛ dual. Dual mi ci rɔɔdu surrender ci rɔ kam raan. Yes, ba yɛ thuk ba yɛ na. India ni mi thuɔk kɛ wä ni mɛ kɛ America mi kakä thuk kɛ ko̱r thuɔk kɛ dual. Aboriginal mi thuɔk kɛ Australia thuɔk kɛ dual cakɛ thuk kɛ ko̱r. Ko du ko̱r dee kɛ te ko̱r mɛ tɛdi thuɔk kɛ dual. Ɛn raan mi ciɛ jiɛ ciɛ liŋ riak kɛ thuk thuk kɛ dual cikɛ thuk ko̱r. Raan thuk ji̱ dual ci thuk ko̱r. Mal ma di lɔŋ mar sa mal ma gɔaa. Ma duali ai nɛn ba ko tuɔɔk nɛ kä ŋä nɛn ba tuɔɔk ba ji̱ tuɔɔk puc. Duali ai ɛn a puɔ̱ny nɛn ba tëë nɛn ba tëë nɛn ba ji̱ ben kä ji̱ nɔ ci la rɔ mi ci dual kɛ jɛ a jɛ ni bi̱i̱na. Mi ci dual kɛ jɛ a jɛ ni bi̱i̱na. Very simple. Mi dun tit nä ji̱. Ɛn nyɛrɛ cä lät ni yɛ wä nɛnɛ history bä lar cä lat ni jɛ kɛ wä nɛnɛ ɛ tɛkɛ mi jiɛp lat ni jɛ kɛ wä mi tɔt ni ɣaran bia liŋ yɛn nyɛrɛ juɛ mi tɔt ni ɣaran. Tɛkɛ nyam mi kɔ wee mi dan kä Sudan te nɛ kä Sudan. Tɛkɛ sad stories. Nyamɛ cɛ wee ŋän cäŋ bä tɔ̱ kɛ wurɛ bä li̱w. Nyamɛ cɛ lar a jɛn lar a jɛ kɛ lɛpɛ nyɛ nuɔrɛ cɛ wee ŋän cäŋ bä tɔ̱ kɛ wurɛ bä li̱w. Ca go̱r kɛ tɔ̱ kɛ wurɛ cäŋ bä tɔ̱ kɛ wurɛ bä li̱w. Lar a jɛn kɛ lɛpɛ jɛn cäŋ bä tɔ̱ kɛ wurɛ bä li̱w. Cäŋ ɛ cɛ tɔ̱ kɛ wur. Ɛ nyamɔ nɛn tɔ̱ dɛ kɛ wur. Cuɔ na lony, lony pua̱nydɛ cuɛ na. Lony la lony pua̱ny ram ya ram wi̱i̱ kɛ buɔt. Ɛ jɛn ɛ cuɛ na kɛ rɔadɛ. Ɛ cɛ li̱w yɛ duth ni piny. Mɔ ɛŋɛ kɛ tham. Cɛ li̱w yɛ duth ni piny. Ko cɛ lar cäŋ bi tɔ̱ kɛ wur bɛ li̱w. Kä cɛ ca ciek bɛ tɔ̱ kɛ wur. Cäŋ ɛ kuël ɛ bul lɛ jɛ. Cuɛ la nyɛn cäŋ leth dɛ. Ko cɛ lat. Ci kam man man nɛn kuan ilɛ dap dap kɛ nɛy kɛ ɣöö cikɛ tɔ̱ ɛ gua̱n nɛn kä kä kɛ li̱w. Bä raan bɛ li̱w ni kɛ jueydɛ mi nan in ciɛ käp. Raan mi lan lat i̱ bi na mi ci lar ŋän ci dual kɛ jɛ bi na jɛn bi na. Cu na duee dual kɛ puɔ̱nydu bi na ku duee dual bi gaat duee dual i̱ yɛn kuɔrɛ wäk kuɔrɛ mɛ ben cu yɛn kuɔrɛ wäk kuɔrɛ mɛ na kɔ ji̱n dual i̱. Ɛŋu dual kɛ ji̱ mɔ kä ɛn puɔ̱nydɛ raan min tëë ji̱ buɔ̱m ci tëë dual. Mɛ bi gaat ku duee dual ɔ bi kul tëë di ŋaat. Ku raan tëë kɔ gaŋ rɔɔdu. Tëë ji̱ raan kɔ gaŋ muɔɔr gaŋ guur jiɛn ku tëë ji̱. Ba i̱ ku luɔth ku kɔn ɛ ba kɔn luɔth. A ji̱ thiekädan luɔth kɛ kɔn kɛ ko̱r kɛ nɛn jɛ kɛn mi kɔ ben bɛ tëë ko̱r. Ma luɔth kɛ kɔn ja̱a̱ŋ na wa luɔth kɛ kɔn kɛ ja̱a̱ŋ ŋa̱c kɛ jɛ kɛn mi wä kɛ wä rɛy nuɔɔrä ba gaat nuɔɔrä wä naŋ a ko̱r. Ma luɔth kɛ kɔn ɛ jäpɛ ŋu jäpɛ ŋäc jɛ mi wɛ wä rɛy lɔkä. Wɛ gɔŋ gaat lɔkä ɛ ko̱r. Jäpɛ la ŋäc jɛ mi wä rɛy gaat lɔkä wɛ jɛ naŋ gaat lɔkä ɛ ko̱r. Ɛn bär nan ŋäc jɛ mi wɛ mi wä cäpä nɛ kä lɔw ɛ ko̱r. Ɛŋu canɛ jɛ la guɛy inɛ ɣöö puɔ̱nydɛ ɛn ko̱r dhar mi kual lɛ lo̱o̱ mi kual lɛ wä dee ɛ ko̱r jiɛk ɛ jɛ luɔth kɛn kɔn. Mɛrkɛ mɛ luɔth kɛ jɛ ko̱r. Mɛrkɛ mɛ luɔth kɛ jɛ ko̱r mëë cɛ Iran bä. Cia mi ni Iran cɛ rɔ nyɔr ruac. Mɛrkɛ mɛ luɔth kɛ jɛ ko̱r. Luɔth kɛ jɛ mɛrkɛ mɛ kɛ ko̱r adi. Cɛ Germany cɛ bok kɛ kä cɛ medina mi di̱i̱t kä Germany city mi di̱i̱t kä Germany cɛ bok kɛ mɛ kɔlɛ ji̱ kɛ diaal na. Jɛn mɛrkɛ mɛ. Cɛ wä kä mi cɔal lɛ Japan cɛ city mi di̱i̱t kɛ liw cɛ bɔm kɛ liw ji̱ kɛ diaal na. Yɛ luɔth kɛ nɛ mɛrkɛ mɛ ca nɛ yi mi wa ka jɛ ŋa̱r mɛ bɛ ŋä bo̱o̱ bɛ ŋä luɔth. So luɔth kɛ ji̱ kɛ ko̱r ca ji̱ luth kɛ dual. Luɔth kɛ ji̱ kɛ ko̱r ca luth kɛ dual. Cäŋ ni ji̱ ruacdu mɛ bɛcɛ bi na wa ruac kɛ ŋu tɛ ruac mi jiɛ ko̱di ko̱r a lä ram thuɔ̱n ni bi ji̱ ŋɔn ka yiɛ. Ba i̱ luɔth. Nɛ ji̱n nyaŋu mi la bä nakä ji̱ nyaŋu nya mar go̱o̱r kɛ ji̱. Nyaŋu go̱o̱r ji̱ ci na ɣeer ba nyaŋu nan yɛn tɛl ba i̱ kueth ba nyaŋu nan yɛn tɛl lɔc. Kä ji̱n wur mi la ji̱ nä ma riŋ thi̱n ren tɛl ba ŋu nan yɛn tɛl lɔc. Ɛ ɣöö di ɛ ɣöö ca i̱ dhɔr. Ko ci bum bä bum la ji̱ nan nɔ takɛ wudut. Tɛkɛ red line mi wi̱cɛ bä red line mi ca i̱ bi nɔ. Ba i̱ luɔth ɛna. Kä ba i̱ luɔth kä ba i̱ respect. Ko ti kɛ wudut ti kɛ boundary. Topic ɛ ko̱r kä Mɔtɔt ci ram mi ci thiec topic ɛ luŋu. Topic ɛ ko̱r kä Mɔtɔt na ko̱r kä Mɔtɔt ni ruac ni mɛ rɛy lɔkä na ko̱r rɛy lɔkä. Kä rɛy ji̱ käny ci garɛ ja̱a̱n ca rɔ duɔl ja̱a̱n diaal kɛnɛ wä kɛ rɛy ji̱ käny. Ɛ kɛn topic ni kä da̱rɛ wä. Mi go̱o̱r wä bikɛ liŋ ji̱ ram mi kiri kɛ liŋ. Kä topic mi da̱rɛ wä. Mi tëë mi ŋäc thi̱n kä ɣɔɔ lakin mi tëë mi ŋäc thi̱n kɛ tëë mi go̱o̱r bi liŋ thi̱n bi liŋ jɛn kualɛ cop na wä ko̱r. Ɛ jɛn in ja̱ na kä wä ba i̱ luɔth. Ko̱r ɛ jɛn ja̱ kä raan ba i̱ respect raan. Without ko̱r ca i̱ dee respect raan. Without ko̱r cäŋ nɛ ŋatdu cäŋ mi ciɛ la jun nɛ liri mɛ jiäk bi duɔ̱c ciɛ dee mi luth ŋatdu. Nɛ ŋatdu puɔ̱nydɛ pany mi ci la jun nɛ liri mɛ bi duɔ̱c thi̱n mi wi̱i̱ lɛl nɛ kä bä ga̱a̱c ji̱ thi̱n ciɛ dee luɔth. Nɛ cieŋ la jiö nɛ wur la jiö ji̱ nɛ ciek la jiö ji̱ cäŋ ji̱ wur nɛ mi wi̱i̱ lɛl nɛ ŋän cäp lɔc bi tɛɛth kɛ ji̱. Kä nɛ ciek tɛɛk kɛ rut bɛ jiö ŋu nɛ mi wi̱i̱ lɛl nɛ cäp mar ji̱ ci can bi wä ci ruacdan bi wä kɛɛl kɔn ji̱ nɛ cäŋ. Kä nɛ cäŋ bä nɛ ji̱n wur la jiö ciek nyaŋ ŋu ti lät ti mi wumɛ jiö wi̱i̱ lɛl nɛ ŋän bä guac kɛ ji̱ te wä kɛ boundary. So yɛn raan ci la guiy ni wunɛ nɛ mi ciaak du ciɛ lar kä dɔŋ ca ji̱ ba wä ji̱ ram mi jiɛɛr. No. Ŋän dɛŋ mi aŋ mɛ raan thiecɛ duɔ̱ɔ̱r mi cɛ jɔ̱ŋ an tɛn mi cɛ ŋä jɔ dɛŋ nɛ cɛ bi luäŋ te la juɔc ɛ ɣɔɔ. Cäŋ ɛ nyimaarɛ dämaarɛ ɛ mäthdɛ cä raan jo̱o̱n ɛ cä raan jo̱o̱n ŋulä ni ɛ kä mɛn ɛ cɛ wäŋ ɛn cɛ bi luäŋ la palä jɛ ko̱n ɛ cɛ bi luäŋ jɛ lä ni mɔ tɛkɛ dädiɛn mɛ gääcɛ. Tɛkɛ mä gääcɛ thi̱n. Mi ca jiök ran nɛ cieŋ nɛ ruɛt thi̱n cɛ lun ni wä ram mɔ lo̱o̱ ni jɛ. Cɛ ruɛt in wɛ̈ɛ̈n mɔ biɛl nyɔk kɛ thiec cäŋ ni diɛn. Mi ca jiök nɛ nyal mä go̱o̱ri jɛ. Bɛ yɛn ɛ ca jiök bä wee car. So yɛn ley mi cɔal i̱ buɔ̱m jɛn jaa ji̱ kop bi la raan. Ko̱r ɛ wa̱a̱dɛ mɛ. A jɛ number one ja wä kä bi wä gɔaa. Thil diɛn mi ja wä kä bi wä gɔaa. Nɛ liɛŋ te wä kɛ UN te wä ŋut te wä mi thil ko̱r ci na dee gɔw. Ran ca dual kɛ ko̱r i̱ bɛ na wänä bɛ gaar wä thu bɛ män wä thu bɛ wun wä thu, yes. Lakin run ba i̱ luɔth kɛ jɛ. Ciötdä Nathir, pany ciötdä Nathir kä rɔadɛ, ciötdä Nathir. Ca kueŋni kä video ni ciötdä Nathir. Ciöt Nathir kä rɔa ca kueŋni kä video ni. Ɛ wä bi wä Nathir ɛmɔ te di pany la jɔwni jɛ kɛ ja̱a̱ŋ. Wä ba i̱ bi wä Nathir la jɔwni jɛ kɛ car mi ja̱ŋ jiɔ bi wä Nathir la cuŋ miɛm ŋenɛ. Ja̱ŋ mɛ a jiɔ bi wä Nathir ya ciöt Nathir kɛ la cuŋ miɛm ŋenɛ. Kulɛ ŋuan jiɔ wä ni jɛ wanɛ Makal. Ja̱ŋ mɛ a jiɔ ba i̱ dip la ba i̱ naŋ Makal bɛ wä ɣɔɔ. Mɛ a ja̱ŋ jiɔ bi wä Nathir la duee na mac nɛrɛ i̱ Makal. Ja̱ŋ mɛ a kɛ wä bi wä Nathir. Tɛkɛ Nathir in bi wä thi̱n. La duee na mac nɛrɛ i̱ Makal. Mɔ ɛŋɛ kɛ tham. Län ni yɛ thok ciɛ kuɛl kui̱ yɛn wärä. Ja̱ŋ mɛ a jiɔ bi wä Nathir walɛ wä Nathir cɛ rɔ gɔaa ta̱a̱ riɛk ca ŋäc ɛ gaa Nathir ca rɔ moc kɛ ta̱a̱ riɛk ca ŋäc tha̱a̱ŋ gaa Nathir. Ti duɔ̱t dual ti buɔy ca ŋäc kɛ Nathir cɛ rɔ moc kɛ ta̱a̱ riɛk. Ca no̱o̱ŋ kä niööc cäŋ bi lɛ bi Nathir go̱l ni la nyuɔ̱th ni ji̱ ko̱r Nathir. Wä gaa Nathir ca mi lual ca nyuɔ̱th mi lual ja̱ŋ. Mi ja̱ŋ ɣöö ja̱ŋ jiɔ bi wä Nathir la cuŋ ji̱th kɛnɛ. Ɛ ɣöö di, ɛ ɣöö ci tɔr ki lɛ jɛ la na mun Nathir ɛmɛ bi nɛ duɔth thi̱n ma ɛn jɛn tuɔɔdɛ kä cɛ duɔth thi̱n tɔr kä cɛ duɔth thi̱n tɔr kä cɛ duɔth la thi̱n. A raan ci la dual lɛ jɛn ëë kɔn mɔk nyieny na kä Pan Gak ba na thu, ëë kɔn mɔk nyieny kɛ na kä rɛl lɔ kä ba na thu, ëë kɔn mɔk nyieny na kä Bentiu ba na thu. Cia na bi thu mɔ ka kä thu ji̱ känyɔ. A ji̱ Nathir ma ŋut kɛ ni thi̱n ma cäŋ a walɛ mɔ kä ca rɔm wek kɛ ta̱a̱ riɛk luɔth kɛ kɛ te rɛ pa̱ny ji̱ Nathir. Ni dhol Nathir mi a nyal jɛ rɛ pa̱ny nyama ŋän go̱o̱rɛ ji̱ kä cä nyɛ jäŋä na jɔ nyɛ jäŋä ji̱ dhol ni mi ŋän dhol Nathir ba jɔ kä ci mɔ ko̱ nhɔk ni wut. Ko̱ nhɔk ni wut. Mi nyal ra jɛ rɛ pa̱ny wala ŋän nya Nathir a jiök ni jɛ ran wala nya mar kä kɛ naŋ tal pon do ji̱n kuay lɛ cɔl di. Ŋän nu cɔalɛ nya ruɔt, cɔalɛ nya ŋuin, ay, nya mar cɔalɛ cu diɛra, nya mar kä naŋ tal pon do ko ji̱n nya Nathir. Ko gu yɛrɛ bärɔ dap gar mi gɔaa kä Nathir wur bubum, wur mi te lɔc. Bɛ wä dap. Ko Nathir yɛrɛ mu kɛ tarik. A raan ci ji̱ la guiy yɛn wä nɛ ci lɛl ɛ mɛ jiääk. A raan ci la guiy yɛn wä ci la ni mɛ jiääk, ni wä la guiy ci la ni mɛ gɔaa. Cu la moc ni rɔɔdu disappoint mi ci duɔl lɛl ɛ wala kɔn canɛ ku thuɔ ɛ ɛŋɛ dɛŋ run bɛ liw ji̱n bi liw ɛŋa mi ci bi liw ɛ kɔn. Ɛŋa cäŋ camä kɛ nyin mɛr kɛ mɛ camä kɛ kayɛ kɛ mɛ ci kɛn kayɛ kɛ mɛ ŋu kayɛ nyan ter kayɛ ŋu kayɛ camä ŋu camä ice cream cam ŋot ɛ bä liw. Ŋot ɛ wanɛ li̱th. Kɔn ram mia cam ni kɔt ri cieŋ ni leny ni kɛ healthy. Ila rɔ thuɔk ram mi cam ni kɔt ri cieŋ ni pany cam kɔt cam juay ti kɔn cam rɛc leny ni kɛ healthy. Dɔŋ lec ŋä dham mi a kɔ thɛm dee wä jiɛ thiäŋ ni juey mi te kuɔny ram dee wä jiɛ juey dɔŋ dee la ŋä ram mi kuɔ takä America mi ca mi ti nyin gɔwɛ. Kɛ takä Australia, kɛ takä Canada, kɛ takä Europe. It's not. Buɔm lɔaac. A jiɛ ɛn jak ji̱ kɛ wä bi la ran. Ca nyuɔth kɔn ɛ gaat Nathir. Ca nyuɔth kɔn ɛ tɔr gilɛ. Example mi te di̱n mi gɔaa mi te nhiam dan kɔn wunä. Ca nyuɔth kɔn tɔr gilɛ. Ca nyuɔth kɔn ɛ man Nathir kɛ buɔm lɔaacdiɛn. Ca nyuɔth kɔn ɛ nyiɛ Nathir kɛ buɔm lɔaacdiɛn. Ca nyuɔth kɔn ɛ nyiɛ kööbɛn te pa nyiɛ kööbɛn te nyiɛ kööbɛn te pa nyiɛ wä rɛy lɔkä nä. Ba nyuɔth ɛ nyiɛ lɔkä ba buɔm lɔaacdiɛn. Diɛw jɛ walɛ mɛ. Ɛn jaŋ bɛ te ɛn bɛ lo̱k kä Jubɛ. Bikɛ wi̱i̱ ɛn walɛ ɛn jaŋ diɛw jɛ. Cäŋ ɛmɛ ka̱a̱c ɛn niööth kɛn jɛ bikɛ wi̱i̱ ɛn walɛ. Ɛ wee ca wä gɔɔn nɛn ɛ mɔtɔt ɛ wee ca mɔtɔt ca ciɛl ɛ kɛn. Kɛn ɛ ko̱r in te ti pany ni walɛ rɛ dhɔlɛ kɛn ni walɛ. Bikɛ dɔl ni jiön ni walɛ. Kakɛ ni jiɛ rɛ dhɔlɛ kɛ la ki rɛ dhɔlɛ kɛ bikɛ dɔl ni jiön ni walɛ. Mi bu thiec jäpɛ te pany jäpɛ kɛ lɔa te pany ŋäc yɛ lɔa ŋa. Jäpɛ mi yɛ jiö lɔw la liey kä diɔk kä ŋuan nɛ jäpɛ mi a jiö lɔa mi ran yɛ wä lɔa bi jäpɛ bɛ liey nɛ bɛ liey nɛ. Jäpɛ puɔ̱nydɛ mi a jiö lɔa bɛ liey nɛ bɛ jiö liey nɛ kuäŋä yɛ lɔa ɛ ɣöö ca bi päl kä lɔa. Mëë luɔth kɛn ma tip nhial, ma tip nhial rɛy bulä luɔth kɛ jɛ ma jalap. Ma tip nhial luɔth kɛ jɛ ma jalap. Luɔth kɛ jɛ ma ja̱a̱ŋ mëë ja̱a̱ŋ cuɛ bä wee rɛ ja̱a̱n cuɛ wee rɛ ja̱a̱n cuɛ wee tekɛ almost 3 years rɛ ja̱a̱n kä cuɛ cɛ kui̱r in ja̱a̱ŋ ŋa̱c kɛn wee tɛm yal ma tip. Ma tip nhial. Ca liŋ ni ɛ ma tip nhial lɔɔn ɛ liɛŋ kɛ jɛ ɛ ma tip nhial dhɔr gee dhɔr ma tip ni mi rek kɛ jɛ ɛn duac jiɛ bi cok lac kä Khartoum. Ca lat ɛ ma tip nhial lɔɔrä. Lat jɛ ɛ ma tip nhial kɛ bom lɔac. Na thaŋ ki jɛn na cuɔt a bom lɔac kä raan. Ciɛ wä bi raan dɔ ka walai ŋɛn ba kulɔ mec kɛ gɔr ba mec kɛ kuän ba tekɛ jic mi diit mec kɛ ku mi̱th ba na wä gɔny ba kɛ gɔny ni nuɔrä ba wä nuɔrä amɛ lɛlɛ kɛn ba kulɔ mi̱th ba kulɔ cɔl kuäär. Ɛ nan ɛni nan ɛ kuany ni jɛn. Run ba inɔ ɛ kuany. Bä pek ŋuɔnɔ. Bä dirɛ nyɔk kɛ lip bä dirɛ nyɔk download la Messenger. And then bä news bä kulɛ nyɔk gɔrɔ bi mal Kuɔth bɛ te yɛ kɛɛl.